Fa Dreams Media timakunyadira ni kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Sajado abati kale kulangula ndi Dr. Jen Maemu Ansa angodikira kuti abambo atsike kalimoto pano mai mere na picha ndi almost the face of DPP mai na picha chimomejano mwina nkuteka ndi modzi mwa anyamata mungu amayankha mulungu ndokubirika zachitika zateka boma lafika tilokondwa kwambiri kuina kumene kutanthauza chani wakhala kulemba nkhani zosiyana unena kuti makamaka usati otsatira okha koma kwa Malawi onse unena kuti Malawi abwerera kutsogoleri tikhale tikulankhula ndi maitangapo apitawo pano pa kanema wa Times zithunzi zimenezo za azionesa kufika kwa Dr. Jen Maemu Ansa olemekezeka Madam Vice President elect chimomejano mchodani mkatikati mwa programu imeneyi I am so happy. I am humbled for the faithfulness of God that this day has come. Thank you very much. We wish you well. Chapa 16 September. People don't believe what the guy who was once in the, I think East Europe, was it East Europe or Asia? Yeah, yes. Was in Asia. Singapore, yes. Was in Singapore. Yes. He's now back. He's now back. Yes. He's now back in the country, and you can see a lot of people are even at Comesa. We are so happy to see you. And this manifests how people value here in the country and the role that we have played in the spreading. Pa 16 September sabano ni tarehe ya Jondwani Ngwira wadimirira ino 2026 kulenga sunga 2025 atati woe tijeso zitumo chipa chini yose ana video school za ulele panoma zimutini ya Ngwira takulandirani Tatokoza kwambiri. mwakhala ndithu mukulimbikitsapo kufunikira kuti anthu azikhala patsogolo chita business zosiyana-siyana. Mwina chimene mungapemphe kuti chichitike kumbali ya boma lomwe lalowali ndi chani kwenikweni? Choyamba ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti mwina nkhani yomweyo timangokamba ku Malawi ndiko zopereka chisanzo mafuta ophikira panopa mtengo ndi zingati mona kuti 20 liters 100 chaka 1000 komatu mafuta ophikira omwewa ndionena kuti wina sakhoza opanga kungolima sunflower kapena nteza kamashini kungofinya mafuta atani atuluka chilipo chifukwa chonena kuti Malawi mpaka na mafuta akachoke kunji. Now mafuta ophikira omwe aja ukamapanga mafuta ophikira zosala zake zija timapangira sopo mafuta ozola zakudya za nkhuku ndikhoza kuti chimozi chabe kulima products ambirimbiri ndiye chimene ineyo ndikulakalaka nditaona chonena kuti tipange embrace manufacturing tiyambe kupanga zinthu maife tokha osadalira zungu sizimafuna kuti mwina mpaka na degree kapena PhD masters kuti upange mafuta munthu oti ngakhale form 4 certificate alibe kungomuuza tobwanyapa ikamonteza mafuta atani atuluka ndiyo chofunika kupanga chonena kuti kumpoto tikhaini magulu ma cooperative pakati kumwera kuna kulikose apangidwe trend mashino opangira makati mafuta awa ena Professor Bingwa Mthalika nabweresa kale zili konkuno kumawe zingokhala tizizuse zimene zija kupatulapo apo tilimbikise ubale ndi makampani akunja siku chose tikhoza opanga pa nthawi imodzi ngati Malawi ya ndiye chimativuta pena pake timaona ngati kuti entrepreneurship ndiye kuti zonse tipange ife tokha Malawi pali zina sitingapange pafunika mwenye pafunika machina pafunika azungu tikhaye ndi ubale wabwino chimene chocho china nchonena kuti tigwire ntchito bwino kwambiri poonesa unena kuti pakhale nchizungu timati political will adindo kuntundako akhale ninja lona kuti ndiyapo panga ife tokha chimavuta mlomo nchonena kuti pamakhati ma commission wina wandale aona kuti sopo tipange tokha kuno tikapanga tokha sindidyapo chili bwino sopo ndikatenge ku Zambia kumene koko ndiwauza timuzibweresa wanu kwa Chandiyanga ndiye kuti zopangidwa mlomo salola azingotani azingopondereza anthu ovutika ndi anthu amene tili a Malawi ife ndiye chimene ndikufuna kwambiri nchonena kuti manufacturing kuloko ku Malawi
tipange. Munaonapo tinaphunzitsa anthu ndipo Malawi Bureau of Standard mpaka ina zapanga register 101% jump ya local manufacturing. Ma products anthu amapangawa anali certified ndi MBS. Standards zili bwino ndiye tingo wathandiza kuti athamange. Mungati tilimbizaponso mtumbuka mwahuno mlongozi wasono wapita Mutharika waphalapo kuti yayi wakukhumba kuti chalo chino chiweso makale. Yayi apa limakula chomene chakwamba nakonga chomene chifati president tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.